Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta şömine yapımını göstereceğim. İlk gerekli olanlar Nether taşı, Nether taşı, Nether. Evet. İstediğiniz gibi blok ama tahta ya da gün olursa, kil falan olursa yanar. Sonra cehennem taşı. Sonra normal bir blok taş yanmayacak. Sonra çakmak taşı. Başlayabiliriz. İlk böyle 1, 2, 3. 3 tane gelecek ikili 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aralarında 3 tane şey olacak şekilde. Aralarında 3 boşluk olacak. O yüzden bu ilk videom çok heyecanlıyım. Bu ilk videom çünkü. Tamam. Sonra arkasından susun inekler ya. Koyunlar ya. Susun. Evet oldu. Ay, çok özür dilerim. Şey ayarlıyorum. Tamam. Oldu. Bakın arkadaşlar böyle sahne, doğal bir ses ve diğer videomuzda kadar görüşürüz arkadaşlar.